Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takok tai bukuk song khakhayo norok jotono tongtok gei khatung gei tongbaina hanai Christmas seng paileka Christmas tongtok chatok cheng khalaileka carol program khaika musalaika chalaika berelaika panda koto koto rok khlaika belaika ham belaina hambai cheng hakeno jisuni mungno poito khainai rok ba tongtok chatok ke bagrum barin tongani nang bini mungbai tai bini mung lobjak na tui alambak ni kogo semahai ek korin ni dos ni ekatriso chapfru ningfru tongfru norok subrai ni mung lobjak na tui ke tongdi ni samahai sing subrai ni mung no lob laika chapfru ba bini mung no lob laika mum musalaika tongthok laika game rok thang laika kabang ma activity rok sing activities rok khlai laika so belaina hambai tai Omakino cheng kaito ni mungno lobui tongthogei tongnani nango so abang bagi ang norok ni bagi suriwo tai cheng tebo hakeno khatung khaja khe jisuni mungoi tebo tongthok cha thokke cheng chini tiprasa rok ni biskango sakiri manani bagi tamni bagi hingang ke ojorawo cheng nugo kabangma borok rally ti protest kayo chini Kristen rok ni bagi tamni bagi ingke borok kaisa video na ang norok no abono tei sanani muchingo Koroksa astobormato ang YouTube naitoma video haini saka Kristen bongsorok Abraham ni bongsorok tanai borokno tanai rifriknai ini so cheng semai kecam ni borok liam tamni bagai ngangke sini tongmung chamung cheng tabuk Yesus chengno prengka norok kiching norok hamjak laidi chengno duita dagima rikalangka sakno hamjak tei neng nini kena arinobo hamjakti sakno hamjak tei buinobo hamjakdi tai nini subrai kai tono khabai kubai hamjakdi so o duita no chengno rekha so cheng kebo tabu Kristen do bulaya tokthar laya tai dabai tani rifrignai krikha tabu krikha omo paikha agi jengma ningkha tabuk New Testament no tabuk ni je present omo hairok totally bonengkha so Kristen ok tabuk just hamjak mase phunugo te chini Kristen nong bisingo bo bumung Kristen pia tomong chamong haime tongnai bo tongo tai ngimano tini borok ni bisingtini tini ching joto Kristen ok haime thangkana pia ang sana muchingo video ni bisingtei Kristen joto Kristen tamo Baptist tamo Catholic tamo Presbyterian tamo Pentecostal so kaisana phurungo sakno hamjakti buino hamjakti nini sure kaitono khabai khukbai hamjakti so walai toklai kunu dino chini charso phurungjagya obo kaisa muito naradi okay so jeng tabuk bisi ketal palanyani bagai thangai tongo so belai khatung khaja cheng bisi ketal palanyana bisi ketal ni cheng gano go cheng kabang rachap lai tongthok chathok ni gan rok pa belai bisi ketal ka tongthogo tani baging ke cheng kaito no hambai relayo 365 din bini hamari bai bini chubai ang tabu bo langma tongkho kathang ko bini mungno lobai tongmano bini mungno ruchabai tongmano bini mungai musawi tongmano bini bagai borokno saki boroi tongo bini kokno borokno pracharno khai tongo and bagi belai tongthogo abagi cheng kaitono hambai maro give up life ni bagi cheng langma ramani bagi mono cheng hambai maro tamni bagi kichini life ni kunu guarantee grei bufurba thino bufurba kathang tongno khana omohai din kaham tu nuno nugya khana omai kok saida mano me saimandia ba tabuk bu kathang tong ang tabuk ni bagi kaitono hambai ruo cheng jotono kaitono hambai ruo hambai ran nang Jisu ni mungbai cheng kaitono hambai renani nango tamni bagi ngengke cheng ipis pas ni 19 se 20 ko saka oro cheng porike kaham kenugo nini wansok mabai bono hambai redi recap mungbai lob mungbai nang bono hambai redi so kaito no hambai ranango recap mungbai lob mungbai bisi ketal dora tongthok di hambai redi kaito no ombela important so tiar khlai di abo kaito no hambai rana ni bagi tiar khlai di planning khai di bini mungno chung bai kete bo khodom dodom ke hambai ri malai ni bai kete bo tongthok gi manai bini mungbai omo bo ching wansok na ni nangono tegesa ke bela important ke alam bago obo saka first Thessaloniki chapter 5 ni 18 kaito no hambai redi Jisu ni mungbai kaito no hambai redi so mai ani Kristen ta khok bukro kaito no hambai redi Jisu ni mungbai tongthok ma bai hambai redi om belai no important tani bagi kaitor suno langma rekha bagi phadi chung bono hambai re laiwana kaitor suno bini yak bai ke tagai chuno bo langma re rekha chuno bo elem rekha simung rekha bini mungno saimana ni bagi bini mungno surina ni bagi bini tani bini borok ngai tongnan bagi bot chungno chupakha
Tani baging ke elam bagot chung tini nugo John 6:40 rom or haini sika anrohone afa kaito norok no soege ke bafana ani thani faiman dia so kaito chung chongkha ombagi tini chung jisuni mungno sinio mangkha tai kroksa kristan ni hinjaka o kristan ni mungrja ma chikon saya belai kotor se kristan ni chung mungrjaka obo afa kaito chung saina ma bagise so abani begini alam bago obo saka Jeremiah chapter 1 verse 5 nini amani ogo chuya sini sekang no ang nono chongai naka so ani kristoni takuk tai bukuk song kaitor nonobo anobo kaham ke siniwo sung amani ogo chujagya sini sekanga chini amabai babu thuya sini sekang no kaitor suno snamai rekha kaitor suno chongkha kaitor suno sai naka bini borok nani bagai umon bagi tabuk sung joto kaito no poito khainai borok om bebak no kaito ni porikalpana ni bagiste kaitor suno chongoi namani bagiste aboni bagai fadi chungsini kaito no hambai relainai jisu no hambai relainai tani bagi bo suno ringai namani bagi somoito naragdi o tripura wo tabuk borok kri kri pono 44 lakhs tongo sini tiprasa rok tongo 14 lakhs or 14 lakhs of Christian dok tongo 1,65,000 so 14 lakh ni bisingo se 1 lakh 65,000 se amo tini neng ang no kaitor chuno chongkha ban bagi tini sung jisu no yachagai manka pia jeng tabuk je tabuk jisu no mandia ko borok ni bagi sung surina ni nango jeno borogo salsa jisu no mantung borogo ok tong thok tong borogo khatungai mantung borogo chingai baksa a kaito no lobui mantung han bagi ching borok ni bagi surina ni nango ta na slardi ta jolidi tani bagi ke noni nini bagi hamya kalne bini bagi nung suridi o bisi ketalo nung tabuk ni ojorowo nung suridi nini bagi je hamya wansok nai nini bagi je hamya klai nai nung bini bagi suridi kaito no mono hamari klai di bobo nono salsa siniwi mantong nai so kaito ni hamari hekache phai nai chung kroksa ni bagi masuri nai hekache chung tebo hamari rok man nai so ani kristoni ta koktai bukuro aboni bagi tini ango bidini bising tei sanani muchengo bisi ketal chung bahai ke palai ingkang ke puila angka point moito naragdi chung bahai ke ya pirisena ingkang ke part 1 ang tege se video sunam nai ngetini ni part ingkang kang obon sana muchengo kaito no hambai redi tini chung elabago nugo Daud raja kaito ni fan mama boy bo bini kena ari rokno mechani peka bo amske tongthoka bo musawi peka musama bini busak ni ribo kengai bora rise kari ke bini busako amsuga tongthoge busaka tamsaka kai torano chuba chuka ke bona ang hambai rena nango musama bai risap ma bai ang bono hambai rena nango ambagini chung lob muni recam ngo chung nago 150 tamsa tamjak nai ting tamjak nai kham lapsa tambai yafa khoroboi rechaboi bem tambai nini kaito no hambai rudi bini mungno lobi rechabti so obisi ketal jorawo ang norok no obon kaisa message nani muchungo tongthok di celebrate kadi kham tamdi gitar tamdi gan tamdi musadi bem tamdi bagrum bardi bishma koldi musadi kaito no hambai rudi tongthok ma bai nini busak bai nini bukuk bai nini bekha bai nini wansok ma bai nini o musamung bai nang kaito no hambai ridi so phadi awani bagi chengpal ke tongthok ma bai khatung ma bai kaitor suno sai na kha cheng kaito ni chongjak bororok kaitor bai chini jak bororok khatung di tongthok di hambai ridi tamni bagi ke ching ela bago porikeno go jisaya diari buchap ni 49 ni 15 no or hai ni sijak tongo nono ogo chunani na ama nono pogoi de manaba jodi nono pogoi thangpono se ang ni kaitolo nono poglak asake kaitor chuna hamjago ni ama babo nono ya kari thangpono ni girlfriend boyfriend nono break up kare pano nono bui na kare puno ya kare puno tawona di kaitor tongo ni bagai bo nono belai ke hamjago tell me God is love 4 John 4:4 God is love sini kaitor ka hamjak nai suno hamjago God is love suno hamjago ambai chung bono hambai rnani nango tagisa belai tongthok ni ko jisia diari bechap ni 49 ni 16 afa kaito bini ya phawo ke chini mung no sei naka
O sungsani boro nini mung no semen ya nini bumung tamo ni singo per kai tole no nini mung no bo siniwo nini mung no bo saiman no abe kai to no cheng hambai rnani nango kai to no cheng hambai rna nango bo chung no ringmani bagai bono chung no chongai namani bagai chung bono hambai rna nango tekisa kai to no tebo hambai rna nango John 3:16 kai to o sungsano asukke hamjak mama bini songdari sajla no o sungsaro rei rohorka Jisu Kristo ni bagi chung kai to na hambar no chung na hamjak ma bagi do bini songdari sajla no kroso kanta bujage thui ani borok no muthangdi ni ba bini busak songdari sajla no ya pare reka abagi chung padi kai to no hambar la ne padi ani Kristo ni ta khok tai bu khok song tini ang belai ka tong thogo o video record kemen tan belai khatungo belai tong thogo kai to no hambar nani muchungo belai khatungo Amega ani tini bukugo mane ani pura tutel mind tini asuka tong thoka mane amsuke ang mane munui kaito ni mungno hambai rana muchungo bini mungno lobna ni muchungo tai hambai rana ni bo belai kena khatotungo kaito no hambai man belai kotor an bagi padi chingo Christmas ni molo padi chung bono hambai relai nai khabai khukbai je mansa langma tongsak bono chung padi hambai relai wano to muito naradi jebro nang nini kai tono hambai renai Jesus samani kokno muito naradi do jona biari chajak na hamro puru khoroksa samaria Jesus ni tani kipli bono hambai re puru bo tai bo bono hamari rekha bono sanga tai noi jona borok biango thangka tai noi jona borok biango thangka so ani kristoni ta kok tai bukro kai tor bo chini langmo kotor samung klaika pia bo bini borok bai bobo hambai ni bukuk ni khanana ni muchungo nung jebro bin ni kaito no nung khabai khukbai hambai renai bo o chukna ha ni singhason no ni gana o ke tongai khnawai tongnai ni hambai raman bo enjoy khene nung musama jak bo musanai nung gan sam bo nung basar sap nai suari rok tong thok ma hai kaitor nung bai baksa fai tong thok pai nai so abon bagi paidi chang kaito ni mungno hambai rilayona hambai afa kaitor hambai subra Jisu hambai fola ketar hambai ani Kristoni ta khoktai bu khuksong narago video no puilani sim paitak jara nai tongmani bagai phadi chunga video no kroksa na share klalena jenu borobo chingmai baksa kaito no hasi khusi khe tongthok ma baike hambai ri manthung tai joto Kristan rok ni tani o video jenu sogai na toi borobo haino kaito no hambai ri tongthong nei phadi sang o video no kroksa no share klalena kaito norok joto no hamari klaitong norok ni nukhung no tongthok ma khaksang ma ri tongthong Jisu ni mungbai amen